Halo, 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 streaming again, you know. Kita mainin Harvest Moon dulu ya, buat pemanasan. Gue gabut juga. Kita main kebun-kebunan dulu ya. What's your name? My name is Jun, you know. And it's correct name, yes. Birthday, gue bisa suka fall sih, tanggal 3. Yes, let's go. Farmnya namanya Hell. Anjay, Hell boy. Dognya, biasanya gue kasih nama Heli. You know what I'm saying, Heli, man. Yes, let's go. Hey, the owner of this farm died. You can just come. Dia nggak tahu ya kalau ini ya. Kalau kita tuh cucunya gitu. Nggak tahu ya. Gue nggak tahu di sini tuh kita jatuhnya cucu apa dikasih ya. Cleaning out this place, I found his will. In it, he said, "I'm leaving my farm to June." I'm June, man. Come on, man. Kita kenalan gimana, guys? What about it, Jude? Are you glad to come on the trip? I'm glad for the vacation too. Hey, want to go fishing in the river? Oh, mak. Kakek ya nggak sih? Oh, bukan, nggak kenal, guys. Jadi lagi liburan kali ya. Terus kita main kabur-kabur aja. Nggak sengaja masuk ke kebunnya dia. Main apa? Harvest Moon. We live in the city, but we wanted to show our son the country on this trip. Is that so? In that case, why not come spend a few days on my farm? You really mean it? Sure, I live alone, so you wouldn't bother anybody. I love the company. Iya deh, kayaknya kita di sini bukan jatuhnya cucunya bukan. Kayak orang nggak kenal aja tiba-tiba masuk ke kebunnya dia ya. Ada jaingnya boy. Ini tuh sama nggak sih guys sama BTN? You were so quiet that I thought you were dead. This is perfect. I was looking for someone to play together. I guess you'll do. It's no fun if you just sit there and say nothing. Why don't you tell me about yourself? Yeah, I'm the handsome guy in my house, in my house, only my house. I sure had fun with you. I don't have any grandkids of my own. Oh, kita ceritanya udah dianggap ini kali ya, dianggap sama kakek ini udah kayak cucu sendiri gitu. Well, you have to go now. Farewell. Is there any chance of you writing an old man letter once in a while? Iya lu, kita kayak dianggap gitu loh. Here's my address. Dan siapa nih? Maya. Girl. Oh bukan, yang tadi cewek. You're leaving already. If you go, I'll be bored and lonely again. You have to come back, okay? Looks like you've met a friend. Just one more reason to return, I guess. I'll be waiting for your letter. Dan here I am, come back, man. You were writing letters to each other, hey? And when he stopped writing back, you came to check on him, did you? Gila, kita dibikin merasa bersalah loh sama dia.
Since he left you the farm, it's yours if you want it. Well, what do you think? Great, from here on out, this place is yours. It won't be easy, but if you try hard, you can do a job to make him proud. Let's go. Wah, jahingnya. Then the next day, kontrolnya apa guys? Segitiga, kotak, bulat, start kah? Wah, PR-nya start mencetnya. Tutorial, rucksack diary, world map. Sunset Mineral Yodel Farm, Faulty Farm, and Blacksmith are here. Like, alright, learning by doing aja nggak sih guys? Wah, cuma 3 ya, seperti biasa kayak Harvest Moon biasanya. Farm map. Wah, berantakan sekali nih. Oh my god, this is freaking earning me memo diary. Oh, bisa nge-save di sini. I love this, man. Butan 2 gimana guys? Walk run. Walk run. Mending lari nggak sih guys? Iya 2. Oke, clock. So hit other clocks. So or hide face. So or hide the face of the person you're talking. Nggak usah name. Oke, save dulu. Udah nih. Oh, udah cepet banget save, cok. Oh, ini lari toh. Ya, ini udah bisa pakai analog guys. Yang penting tuh kalau nggak salah cangkul. Sabit gak usah dulu. Ini apa ya guys? Odometer. Buat apa itu guys? Good morning John. I hear you're new to the farm life, so let me explain some basic. Is a button to live up at them. Okay. Talk to people. You can buy things if you talk to people behind a counter in a store. No one will sell you anything if the store isn't open. So don't bother trying. Use the B button to use an item or tool. You can use anything if you're not holding it. Do you want to hear even more? Biar dia senang guys, kita ikutin aja. You can tell when there is. Sebenarnya gue udah tahu sih. Hammer smash. Gak bisa, ini harus dibuang. You cannot lift large or huge stone. You will have to upgrade your hammer at the blacksmith to smash them. Hold down the B button to charge your hammer then release it. Oh, sama nih kayak BTN ya. Tapi bisa capek kan ya? Ngapain itu anjir? Oh. Use your axe to clear away branch. Sama, yeah, I know that, you know. You cannot lift up stump. You must chop them up. Alright.
I know that mother trucker. Udah gak sih guys? Useful tips deh boleh. Apa tahun main udah. Oh shit. Begitu doang deh. Quit dah. It's your frame and you can whatever you like. But your first goal should be live on. For example, you can gather various things on the mountain. Oke, kita bisa mengut-mengut sesuatu terus dijual ya. Alright. The name is Zack. The name is Zack. Maksudnya? I mean your. Ini karakternya sama ya sama BTN ya. I don't work on holidays. Yeah, I know. 5 p.m. I know. Alright. Lu taruh dalam aja gak sih guys? Taruh dalam aja dah. Daripada ntar ada hujan ya kan. Guys, bersih-bersihnya ntar aja gak sih? Udah ada ginian aja nyet. Boleh nge-save dulu gak? Gue mau melakukan sesuatu yang bodoh guys. Oh bulat tuh mas. Sit. Boleh nggak sih gue ngambil sesuatu dulu guys? Ih manja dah, kagak bisa diambil. Ini lari nih, cepet banget larinya. Ini harus masuk ya guys. Kalau nggak masuk ini lagi. Ya Allah. Harus manual nih nyet. Guys, ini manual guys. Seriously banget nih. Anjing, bulat sama X ya. Mau buka langsung tas daripada mencet X. Boros banget tapi guys. Here we go again. Habis beres sekarang mau cocok tanam. Iya. Nanti malam ini ya. Final Fantasy-nya ntar malam aja. Masih capek coy gue. Terlalu lelah untuk berpikir ya. Final Fantasy tetap main nanti aja tapi malam. Sebelum tidur ya. It's lock. Kok masih jam 9? Halo. Kenalan dulu gak sih nyet? Pada tutup ya. Woi pak, sehat pak. Pak, ngobrol dulu pak. Ngobrol dulu gak sih? Masih lock. Jam berapa ya buka ya? Halo. Weh. Kenalan dulu gak sih? Ada yang mau kenal sama gua? Jam berapa sih bukanya nih? Pada males-males banget aja jadi orang. Guys, ini mapnya beda ya kayaknya. Sama deh. Bolehkah kita berkenalan di sini? Wow, ternyata di sini banyak guys.
Adakah maybe gue mau beli telur di mana bisa gak? Anjir di sini banyak banget ini ya guys. Wah, pertama-pertama harus beli ini sih, beli tas ya guys. Gak bisa ini kalau nggak beli tas. Sayembara ya. Hal pertama yang perlu kita lakukan adalah berkenalan dengan orang-orang. PR banget chat harus gini dulu. Ada settingannya gak sih? Chat apa gitu? PR guys. My god, this is so freaking. Harus terbiasa dengan keribetan ya, namanya game dulu. Belum ngobrol sama Saibara, ngomong dulu lah sama Saibara, kenal-kenalan dulu gak sih? Biasa kan orang baru bro, kenalan dulu gak sih Saibara? Iya tahu itu counter coy. Guys sekali aja ngomong cukup gak sih guys? Berlebihan banget gue aja ngobrol lah. Lalala, kopi ditutup lagi. Apakah ada sesuatu di mari? Waktunya jalan nggak di sini? Nggak jalan ya? Here we go again. Duke, si Duk. Duk. Ini supermarket nih guys. Halo, ini juga cewek nih guys. Iya cewek lah. I'm on. Oh dia tinggalnya di sini. Have any worry, yoi. Kalau di BTN di situ ada orang guys. Siapa sih? Lupa gue namanya. Yang gelandangan itu guys. Kenalan dulu gak sih? Sekalian ngambil ini guys. Ini gereja nih. Nih gelandangannya. Si dokter. A course to just saying hey. Bisa lo masuk lagi. Emang ada kristal guys, ada peralatan terkutuk guys ini. Keren juga guys. Ada peralatan terkutuk. Seingat gue di sini ada rumah kurcaci guys. Ngobrol dulu, kenalan gak sih? Bisa nggak ya? Kenalan sama orang, kita nggak usah ngasih hadiah, tapi bisa berteman nggak ya? Kayaknya settingnya mana sih? Oh di sini ya. Enakan yang satu deh guys. Oh enakan gini guys. Enakan gini. Lari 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 lari, terbang dan berlari. Oh kita bisa, ada jalan guys di belakang.
Itu apa ya? Nggak bisa. Terbang dan berlari. Woi, lu mau kemana? Ya, dikunci lagi guys. Ada telur gak sih guys? Yang jual telur gak ada nih. Ini berapa harga ya? Wah, 3.000. Ada keranjang nggak? Belum ada ya guys. Oh, ada nih. Goceng. Terbang dan berlari dengan tendangan halilintar dia cetak gol. Saat itu dialah pahlawan kita. Halo, anak lu mana ya? Gue mau ini guys, mau berkebun. Berkebun, mau bener-bener nernak gitu. Kagak mau beli gitu. Beli satu indukan, terus kita hamil-hamilin gitu ya. Biar lebih berasa main Harvest Moon ya guys sih. Role play bro. Apapun ininya ya, jangan lihat ini guys, jangan lihat guide kalau bisa, biar seru ya gak sih. Oh iya, masih ada satu lagi guys, ambil dulu biar bisa dijual. Terbang dan berlari dengan tendangan halilintar dia. Mana pantainya ya? Saat itu dialah pahlawan kita. Nyanyinya gitu mulu ya. Seingat gue ada satu lagi. Kita target beli ini sih. Gue mau beli keranjang dulu ya, biar mantep. Asik, mantep. Saat itu dialah pahlawan kita. Aduh, males banget nih, harus begini banget guys. Saat itu dialah. Kita berkebun gak sih? Tapi ini porberry-nya sama kan ya? Wah, ada rebung ternyata. Banyak loh guys. Ternyata banyak di sini ya. Beginian. Di sini ada kapal juga nggak ya? Coba cek dulu ya. Di sini ada banyak bunga di sini, Bro. Ada pohon cedar gak ya di sini? Yang bisa kita tebang itu loh. Ya nggak ada guys, strawberry dapetnya dari mana ya di sini ya? Nggak ada apa-apa kan di sini berarti? Nggak ada guys. Ayo kita bercocok tanam. Tapi kita cuman bisa ini ya. Bentar, duit gue berapa? 1.000. 5 hari banget nih gue nunggu ini. Ada event-eventnya juga ya, tapi gue males ya. Nyari event ya. Iya gak sih, kayak di ini guys, BTN. Saat itu dialah pahlawan kita.
PR banget, harus kayak gini dulu guys. Sapi jangan banyak-banyak guys. Males ngurusnya. Mari kita berkebun. Mari kita berkebun. Mari kita. Di sini ada lagi nyet, sumpah. Banyak loh yang bisa dijual. Oh enggak, oke. Kita mulai berkebun. Kalau palu ini batu dipecahin biar apa guys? Bisa sih tapi PR banget anjing. Cat 2 gitu. Oh, ada tuh begitu. Mending nyari kayak gini ya? Iya gak sih? Apa gagal guys? Wow, it's magic cok. Ntar kebuang lagi. Apa ini aja buang? Belum. Salah bang. Maaf. Salah. Bisa lari pencet bulat. Oh shit, ini buangnya gak sih? Nyari silver guys. Kemome. Nah, shit, harus begini lagi. Nyari silver aja guys. Oh shit, buang lah. Buang lah. Terus ganti apa guys? Ribet. Coba teori lari lurus itu masih bisa gak? Apa ini guys? Bisa dijual gak? Udah kali ya, biar cepet aja guys bolak-balik. Dah, kita cukup gak sih? Habis itu mandi terus istirahat. Ini jual bisa? Oh bisa. PR, PR, PR. Ntar gue cari ini deh, caranya deh. Siapa tahu bisa disetting. Saat itu ini fiturnya semua dipakai aja, sampai R sama L nya dipakai. Biasanya kan GBL kan R sama L nya nggak dipakai, buat info doang kayak Pokemon tuh. Saat itu dialah. Berarti sampai jam 1. Sejam guys. Bisa tidur deh. Saat itu dialah pahlawan kita. Lari, lari, lari. Terbang dan berlari. Hihihi. Dengan tendangan halilintar dia cetak gol. Wah anjingnya udah turu. Oh, oh bisa. Oh iya bisa ngecek ini ya. Lupa gua ada fitur ini. Oh udah mati.
Kalau ini bisa dilihat gak sih? Kalau select apa guys? Oh, di sini bisa pakai ini kayak teori pingsan guys. Salah pencet ternyata. Dah, press goddess. Will be skies through the entire region. This is tomorrow forecast. Morning will be bring fair sky. Dah cukup. Lu gak denger? Banting dulu biar seneng dia. Iya, dia lagi. Have lots of rare shit. Exact place. Duit gua berapa? 1000 masih ya. Saat itu dialah. Gue males guys berberes. Apa mau mulai bercocok tanam guys? Bertemannya ntar aja. Tapi harus ini sih. Nothing's really matter. Anyone can see. Kita bercocok tanam. Kita pemungut handal. Halo kupu-kupu. Ini bisa diambil guys. Bisa loh. Kita bercocok tanam. Kita anak alam. Kita mengumpulkan. Halo gods. Walaupun kita belum ketemu, tapi gue udah kenal malu. Nothing's really matter. Kita ini aja ya, ngajak ngobrol yang kita ketemunya kita aja dah. Nanti baru kalau udah mulai settle baru SKSD lagi ya kan. Gitu gak sih triknya? Au ah. Let's go. Kita main mungut-mungut dulu ya gak sih? Baru habis itu nanam rumput. Males gue guys, gue lebih seneng berternak. Halo. Tiba-tiba lu. Nothing's really matter. Anyone can see. Ya kan, mending pas ketemu-ketemu aja. Anyone can see. Nothing's really matters. Anyone can see. Ini kan siapa ya guys? Gila, tujuan di sini tuh cuma buat nikah doang anjir, bukan pacaran ya. Ingat itu. Apakah mereka akan luluh jika dikasih ini? Masih ada gak? Sial lo, gue ditinggalin. Halo gods. Oh bisa pencet tombol apa aja toh. Anyone can see.
Beli telur guys. Beli ayam satu ya berarti ya. Ayam satu berapa guys? Bisa dicek gak sih? Sama kakaknya si Popuri belum ngomong cok. Oh ini belum kenalan nih gua sama dia. Nah ntar kan kenalan tuh. Kasih bunga gak sih Nyet? Suka gak ya dia? Goblok. Kebuang gitu boy. Thank you. Minggir. Wih 1500 guys. Belilah ya. Gila kita di. Kayak bisa nih abis ini. Apa nggak bisa ya? Makanya harus kerja kerasnya. Harusnya sih bisa ya kita beli sesuatu guys. Ayam lah minimal. Halo Jing. Halo Jing, asik. Let's be friend. Goceng. Ntar beli satu-satu aja ya. Bekerja, bekerja, bekerja. Kita bekerja mencari rezeki. Ayo, ayo. Kemome. Bekerja, bekerja, bekerja. Kita bekerja untuk cari makan. Habis, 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 habis. Ayo kita taruh dulu supaya bisa dapat uang. Iya kan? Kalau kata gua. Itu apa ya? Tanah kosong gitu guys. Kita bekerja, kita bekerja. Tutorial kerja Rodi men. You know what I'm saying? Bekerja, bekerja, bekerja. Target pertama beli ayam dulu ya. Gak usah nambang lah, males guys. Gue males banget nambang. Asli. Bekerja, bekerja, bekerja. Gue belum ketemu Eli, cok. Ketemu Eli dulu gak sih? Ketemu Eli. Ada yang belum gue ketemuin belum guys? Wah, nyerocos wae kelakuan. Weh, weh, weh. Weh, kamu meh. Pancingan tuh di sini dapetnya dari mana ya guys? Gue lupa. Kalau di BTN kan waktu itu gue dapetnya pas musim salju guys. Terus Jumat jam 7 pagi ke ini. Halo, ini calon adek. Oh, tutup lagi. Gue belum ketemu cewek itu. Siapa namanya? Gue si
Eli namanya Eli boy. Oh, come on. Duit gue berapa guys? Jam 5 2.000. Bisa beli ayam nih. Salah pencet. Please masih buka dong. Apa udah tutup guys? Let's go. Ya tutup. Ya tutup. Bekerja, bekerja, bekerja. Aku ini, aku itu. See you tomorrow. Yeah. See you again, you know. Nanam labu, guys. Udah lah ya, cukup, guys. Turu dulu, turu. No event nih gua. Tanggalan, lupa lihat tanggalan, coy. Ini apa? Thanksgiving. Nah, ini apa, guys? Sock hook. Booklist. Hah? Dah turu ah. Udah kali bang. Turun gak sih nyet? Ntar dulu deh. Save dulu. Bekerja, bekerja, bekerja. Udah ya? Turu deh. Apa sih? Ya bener aja Jun. Halo. Banting dulu. Udah cerah cerah cerah. Biasaan dah. Ada sesuatu. Ini SUGWDWWW ini yang banyak nih. Panjang banget ya nama-nama ya. No thanks, ntar aja dah. Nyuruh-nyuruh gua ya lu. Kocak. Ntar ya guys. Apapun yang terjadi, bodo amat lah ya. Kita kan bukan pro player. Kita bekerja dulu, abis itu beli ayam. Iya kan? Menurut gue sih gitu. Merosot gitu apa gue bro? Oh come on. Ih selalu ada kupu-kupu dah. Kita bekerja memungut untuk hidup yang lebih baik. Wah dokter iya ya. Kita belum ngobrol sama dokter coy. Sabar lah ya. Kerja dulu guys. Kerja kita tiap hari begitu doang anjing.
nanam nanam yang nggak bisa ini deh, yang nggak bisa berbuah, males metik ya. Males memetiknya kakak, aku malas untuk memetik. Halo, kebiasaan digocek Popuri mulu. Bekerja, bekerja, aku ini pekerja, pekerja keras. Bekerja akan menjadi lebih bermakna untuk sebagian orang yang ingin kamu beli. Let's go, let's do this for tomorrow, for better tomorrow. Kasihlah popuri dikit ya. Di dalam rumah Jack ada gak? Itu loh yang penangkap lebah itu loh guys. Lah hilang dia guys. Popuri masuk. Aku ingin masih tutup ya. Jam 11 baru buka. I know you what I'm saying. Aku ingin beli ayam 1.500. Namanya siapa ya? Ayam gua namanya pertama biasa sih. Si Jagur, Jagur. Ya pakan lah boy. Berapa guys? 20 kah? Biar sisa gope. Let's go. Halo beb. This is for you. Yeah, this is for you, meh. Thank you. Dia suka ini gak sih rumput ya? Kenapa nggak rumput aja gue bawa? Sekalian ngebersihin lapangan, cok. Delicious egg, delicious egg. Matamu delicious egg. Kasih makan dulu, cok. Gue habis kismo ini. Ini dibanting gak sih guys? Mesti dibanting ya? Dah, dulu makan tuh. Sebenarnya bisa taruh luar gak sih? Kayak di BTN, cuman di BTN juga gue mas taruh luar, takut badai guys. Nanem deh ya, nanem ya. Sekali-sekali guys, nanem. Bacot anjir, ngoceh mulu. Nggak jualan loh. Buat apa buka rumah lo? Enggak usah kesini guys. Ke rumah sakit. Ini rumah sakit kan? Hospital. Gue belum ketemu sama. Ya, si ininya kemana guys? Cewek yang ini gak ada ya? Halo dok. Lah cewek ini mana guys? Si Eli Sugigi.
Bertani dah. Wih, grass nih guys. Jangan deh, awal-awal ini dulu aja kasih turnip beli satu. Udah cukup lah. Oh penuh ya? Oh ditaruhnya di sini guys. Lupa gua. Ke rumah bebek dulu gak sih? Ini dia. Oh kemon. Kerja. Ajak ngobrol deh. Basa-basi banget aja. Nanyain weather. Gue males ngambil ini guys. Udah gak sih yang ini gak usah guys. Kita udah punya penghasilan. Udah berternak. Enak ya kalau di sini ya. Usaha apa aja pasti laku aja. Selama lu kerja keras. Kalau di ini kan belum tentu loh. Di dunia nyata lu ternak gak semudah itu aja. Yuk kita berternak yuk. Berternak, menanam. Ntar kita ini dulu siram, ini dulu isi dulu ya. Terus habis itu kita apa tuh? Yang dekat-dekat sini ya guys supaya bisa di penghasilan gua nih. Dia 3 kan ya, sama kan kayak advertisement biasa, BTN yang biasa. Wih, ada duit. Di sini ada duit juga, guys. Lucu juga. $1.300. Oh, berarti 1.000 ya sekali. Sehari 1.000. Oh, 3 juga kok. It's alright, it's my mind all night long. It's alright if I fall. Alright, here we go. Udah cukup guys. Udah taruh aja. Kita mandi, habis itu tidur aja lah ya. Jam 8 deh. Apa 7.50 guys? 7.50 aja dah.
If I fall. Dan gue nge-lag anjing. Turu, gak usah nambang ya, males. Petani pemalas. Save dulu. Alright, gitu dulu aja ya streaming Harvest Moon, nanti dilanjut lagi. Makasih yang udah mampir ke stream. Final Fantasy streamingan termalam aja sebelum tidur ya. See you dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.